Pini niphai thong kepraisi arni KFS phuloni ropen kepangthir asai kedeng po. Lason si Pini ni kimi pacheton ponsi Karbi Film Society phuloni ropen kepangthir asai kedeng ponalong kai keta kangthir jir kidonang ji pumathasi medhang juda aklamalong dengkima aklamalong kangthir jir inang sot ho pujuda aklam trot kali kijui kelang atum tadu lapente halloween wing penta banga bangdo lasikai keta lapen non pen ki medhang kijun athesire lapen hima home sita Ward up dedet nang ji pusi pachini pong lapente komat ne jong si claim that pute adaya rengta ended pusi cherai pong lasikai keta kilangchari padopon pusi KFS mate Karbi Film Society phuloni ropen pangdak pong Kardon nangli tuma channel hen pen ni phan karju pot nangli tum phan suri akechoro pisi nangli tum an so se ken kam che yor unje phan ni mai tho hen ban setame nangli tum man hil ju mi pilo la se la lo nangli ni phan nang karju alam the bangke nili hin pen wai da pen kaning je lam ke la hen lo ili tum deng ki mo pam pu bangke ili tum ko alo ne anong nam ka che thang adim lo la pen ni tum karbi karba ka tum mena jutang mena porom ili puthi lun lam temo kapang chu adim mate ke birti adim lo la se ili tum solang do karbi rat an sitame ili tum ladak inthir etan le do lo pulo tante ili tum an se klem me sendi dam me sendi athe aja da sai le klem ko setame ini inthir etan ke klem ke dam lo pulo tante ili tum ken kam ka che yor un ede dia lam ave la se nili mai po hen ta sitame do an akar bi rat atum than tame non ri so e jang on kit thur mi awe tum than da chuning di lo bang so di mak long bang te ili tum kapang thir eji kai ke du eji phan nang li tum wang tame cho tame jun tame churi bu phan dali jun di pu phan dali tame nang li tum ke cho son ai ke jun san an man te ko pene nang li tum ke jun jia langa bong si tame nang li tum ke chewar kang ten kapang thir eji phan sit nili Karbi Culture Society phuloni aro mai po hen pen chuning ri le tholo kardom kero pilo nangli tum angkar jupot aprang si bangke ladak nili tum juga dampang la so chiklu kiceng malom nili tum la Karbi Film Society phuloni aro akimi arpu che bak et pen kiceng si ken kam che yor lo nate kiceng si rada phan ka pachini labang so ajai mek ini kepangthir so ajai mek kepangthir size ni tum klem lo adim bang ladak dengki mo pam center lo jutang klam lo so tum lo la so long ni tum long RD akan ka du we cherap chito bangke Karbi Culture Society Karbi jutang song dak phuloni awara mai tum benta ang cherap dun pamilo si ako kaprek umat ni ninggehang labang so cherap din ninggehang tum du pulutang se ni tum Karbi Film Society pen cheng lo Karbi Culture Society ka du we pen cherap chitora asiten ken kam long ta chiora peti si company Tangti si nangar juponing tung matela dak asai kepangthir along kumat ni jong si dak kepater pen doko politin ang litum sudak kang sai duponji malang litum KFS ahin pen mate KCS ahin pen sitame chirap pet pen lalo nili tumta juga damtang aporta la artu che bakhota halo dak ke jong pondolo je cherai lam thelong ta jong si ladak kumat ne jong si dengki mo apa malong kapater kicho kijun ahi mohammed chat kan cheng lo kaprek la lang no rem aki me asa ki claim freedom pan ke jong si thegonong lok pulutang ke Karbi Culture Society la kan ke Karbi Film Society to mai kaita jerap clean sidolo jong si thegonong lok pulutang te la bang so abang phu kan abang pi mar bang ke so dak pen kang sai pan ni tum ka chi sik dolo tangte la sudak pen kang sai logo nang litum ko pini adaya reng ke en ponji asonta kithik pondoma non matke dai reng ke NG phane chisik selang sita alang litom phan sodak kang sai bangke pipo la pen ke arona langhin pen gobin rongpi Northeast 24/7 Karbi Hanglo